Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. Onyola Joel sula bon ba wenge e sele biso di lange okalata Mateyo bepasi dom na samba mwemba mwa bana mo nde biyana di malangamo e sele biso di longe o nyola e duba loba na bebolo ba Kristo mwenge bebe abelalo na mumto bana milalo Yesu eno longe. Yesu eno longe na bende munyenge ame mbemba ako mbemba nasi ben mutaka nende mudongi mwao obetate dibao pasa bede di etiti nasi mabwa nyongi tota ngadi sonjo tona bwande bongo na malane sesambembam na mo musungeda. E na wa tete o Kristo Yesu nde na mawana no mbemba miese na sesam yese masoma mabe na wa o nyola bon bwa wenge esele na o eyalango na wele sikime o dina la Yesu Kristo sango. Amen. O Mateyo domla bepasi na samba mwemba mwa bana mo e ti labena nde ninka nya midi e mabusa nde tongo ya na muka nde na kanda nelada. Amen. Abandolo o Yesu longe lasu la badubedi dititina dipoto etum na muka. Bokwedi bata babayise mo Yesu na alie babokane kapoka nje Yohane alie no bao. Nge ya pule okwale na muka nde mwe iduban ya dube. Nebeledi bena Kristo yo no bola wana bende na onyola nya ya mambo iwowe na no wele bwa nyongi. Yene titi mambo maponda ese na mambo mabunya te. Wen pet na lambo ponda ewole nginya na di titi wele odoma. O mbadi ni masipsane mulema. Ndena obina diala loba di bene polo. Tunteni keno mbalinyana nika inde kaponda jemi alao. Dongo utenge no bata umkamongo lende kandane lada. Muna tete na muna yeye. Kandane lada. Lende mbata. Kedi bwale biana onyola moto numa kane. Bedangwe di kaponde yala nika nyende biso eto. Senganela tete yana osenganela tete nde mikama sumi beno epolo. Nde abata soka ndanela da ebanjana elongisan yena emapotise biso. Na nginya mudi mwa sango ye nde nyola sunya biso momene na nja yao. Onyola nikande Adam na Eva wedino nde okusapa mblako tongo ya na epuma. Odi basoma mombe mese nyolu nyena no ewele otele nyola momene nde na nyola midima sumonde kanda nela da dima batano. Di ndi titi sobu kate jesele lada. Epe jesele nane mambo mese mena nyolo ema tutele no biso osengaka eto. Ebanja janga membola mudi epolo. Muna tete na muna yeye. Yeni be nika esipo yediwa ongele na nika nyimuinya. Ka Kristen ongelenani kanyi mwenya nika yi mapula onyola jose le bedango onyola ngudi mo mene otengeno bene kusane mo tete na uwele sengane mo o eyala o diyoki longo na na nginya bwanga disi donga meno londise mbenda tete nde na mukana kanda nela da bena ba mawane diyala mo tete obolo tete na su ya wele obe niai dima dangwa no kaponde yala tete mo mene ongwane biso osolise nde na mwenya mwese omukamwasu kanda nela da na diwele jene bepuma bamu yau mwau mome tete anyingise motango nya tete o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabolande wa masoma o nyola yene yala. Wanyena nu mapanyise matanga matumba longo. Panyise matanga masu tonguya ne yalango. O mkusa na bana banyuwe bato babeboa. Babobeli bachaka be bamsoloki na bane bese tete bakusane wandedi. Omkamwa iwiye mkamwa mbale no kanda nela da la kengenge. Na malondo nde wa ate omoya tumba longo omoya mwemba mongo tobo tobo liele ndedango na dubela su disi beyela ngom onala tete mna na ndi msangi nde na makwane no owana bolala wa masoma. Amen.